Doakan mengajak salam sing dibebaskan hutangna. Amin. Ibu lamun tengah jauh salamna didoakan salahnya supaya bisa kawin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buka dorong sana. Dorong. Alhamdulillahirabbil alamin, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana selalu memberikan nikmat, terutama nikmat iman Islam, nikmat panjang umur, sehingga kita masih bisa berkumpul untuk menunaikan segala apa yang menjadi rutinitas kita. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang tak pernah putus, banyak bertafakur sehingga kita bisa hidup jadi makmur, yang bisa menghantarkan kita sampai di kubur. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahud-dina hunafa. Allah gitu. Baik guys ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahud-din hunafa. Masudin pasar mayar sabun Keloon bagi walohan lunas dusun masudin may ke pasar mayar sabun. Jawabna lunas. Dengekeun celina ulah lodi. Siapa giliran anu Quran di jadi Allah minjem. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahud-dina hunafa. Pengertian ibadah. Kata ibadah berasal dari bahasa Arab, dari kata abada ya'budu ibadah. Abada ya'budu ibadah, yang berarti tunduk, patuh, dan merendahkan diri. Sedangkan secara terminologi, ngerti tak Bu? Terminologi eta bahasana istilah. Sedangkan secara istilah makna ibadah dibagi dalam makna umum dan makna khusus. Kumaha makna? Secara umum Syekh Shaleh Al-Utsaimin menjelaskan bahwa ibadah berarti mengabdikan diri kepada Allah dengan penuh cinta, mahabbah, dan pengagungan takjim dengan melaksanakan perintah Allah. Bila mana kita melaksanakan sholat ikhlas, di samping kita tumakninah, di samping kita khusyuk, itu berarti harus ada apa? Ikhlas. Ikhlas ini betul-betul dengan mahabbah, rasa cinta sama Allah. Karena kita sedang bersenda gurau dengan Allah, sedang berkasih-kasih dengan Allah. Jadi di dalam sholat ini harus betul-betul dengan bukan kekencangan. Makanya kalau sholat ini asaleo. Sedangkan di dalam sholat ini kita langsung berhadapan dengan Allah dengan secara tidak langsung. Jangan dipakai main-main atau hanya sekedar menguburkan kewajiban. Malu kita. Tidak ada perantaranya lagi selain kita kepada Allah. Bila mana kita pikiran lagi melayang kemana-mana, biasa napan gitu orang. Sholat yang 4 rakaat, hitungan sedikit tapi bikin.
bikin sulit melayani. 3 kan bener-bener hitungan opat kecuali opat 40 di rokaat 7 opat 8 wajar hitungan opat makin nanya ke 3 opat kan belum eta mah TOLOL ngomong. Jadi kata ibadah berasal dari bahasa Arab abada ya'budu ibadah yang berarti tunduk, patuh dan merendahkan diri. Sedangkan secara terminologi maknanya istilah makna ibadah dibagi dalam makna umum dan makna khusus. Yang mana makna yang khusus tadi, yang umum, secara umum yaitu ibadah berarti mengabdikan diri kepada Allah dengan penuh cinta mahabbah dan mengadukan takjil dengan melaksanakan perintah Allah dan menjauhi larangannya yang telah disyariatkan pengertian tersebut sesuai dengan firman Allah. Padahal mereka tidak diperintahkan kecuali supaya menyembah Allah dengan memurnikan ketaatan kepadanya dalam menjalankan agama dengan lurus. Adapun secara khusus makna ibadah sebagaimana dijelaskan oleh Ibnu Taimiyah adalah seluruh apa yang dicintai dan diridhoi Allah Azza wa Jalla, baik merupa ucapan atau perbuatan non-zahir nyata maupun yang batin tidak nyata seperti khauf, takut, tawakal, berserah diri, sholat, zakat, puasa dan sebagainya dari apa yang disyariatkan dalam Islam. Makna ini mencakup semua sisi ibadah sebagaimana yang dijelaskan oleh Syekh Abdul Rahman bin Hasan dalam Fathul Majid, yaitu ibadah hati, lisan dan anggota tubuh dan perbuatan. Dengan ada keikhlasan, dengan ada kehusuan, dengan adanya tumaninah ini rukun-rukunnya di dalam gerakan kitanya, ini menjadikan sholat sempurna. Bila mana tumaninah tidak berhasil, berarti untuk kehusuan tidak akan timbul, apalagi untuk keikhlasan. Seperti sholat kita dikejar haji, lompatan sholat. Allahu Akbar, nggak boleh disambungkan. Allahu Akbar kabiro, berarti Allahu Akbar. Boleh teruskan. Allahu Akbar kabiro, walhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim. Bisa acak-acakan takbir bereskeun mah. Mantap di mana Allahu Akbar anggeskeun. Allahu Akbar kabiro, teh bener kitu. Anggeskeun Allahu Akbar. Jadinya kakak Allahu Akbar kabiro walhamdulillahi katsira wa subhanallah gagal. Tapi lamun ditakbir langsungkeun Allahu Akbar kabiro walhamdulillahi rabbil alamin. Anggeskeun Allahu Akbar. Jadi lamun tacan benang dina hate, kalau belum dapat di hati kita niat usolihnya, jangan dulu dibalik. Sebetulnya di pas usoli kita niatnya, usoli fardhu isya'i, dalam hati sudah diartikan, ya Allah ya Rabbi niat saya sholat fardhu isya 4 rakaat. Jadi jangan terlalu panjang Allahu Akbarnya, 1 alif 2 harakat Allahu Akbar. Jangan dimatiin Allahu Akbar, jangan gituin Allahu Akbar, langsungin. Jangan Allahu Akbar, nggak boleh bukan, karena sudah dimatikan hidupkan kembali. Jadi Allahu Akbar langsungin, jangan Allahu Akbar. Bila mana kita dalam berdiri langsung mau sujud kan panjang nih. Allah lepas jaharnya, nggak boleh dinyatakan, nggak boleh disuarakan. Dalam hati terus berjalan, datang ke atas Akbar. Jangan pakai Hu Akbar, karena kita sudah memutuskan Allah Akbar. Kalau mau dilanjut boleh dari bawah, dalam hati Hu Akbar.
Tapi hanya satu alif dua harkat panjangnya di sana. Jelaslah bahwa apa yang ada di langit dan di bumi semuanya tunduk kepada Allah secara alamiah, dan memang sudah menjadi fitrahnya. Sampai kapanpun tidak akan pernah menjadi musuhnya ataupun menantang apa yang dikehendaki. Makanya manusia di dunia ini modalnya cuma satu, tinggal taat ke Allah, diwariskan di urusan dunia, dibikin ke jelmaan taat. Tadi taat mengabai-ngabaikan karena perintah Allah, ngahajar karena larangan Allah, oh diabaikan. Cuman sudah janji sama Allah, yang ngaji yang tidak ngaji tetap kalau diberi rezeki. Karena itu udah janji Allah, mau non muslim mau muslim tetap dikasih rezeki. Cuman yang ditanyakan iraha dia syukurna, diberi loba kurang, diberi seetik cukup, iraha syukurna. Mata kecil mama cuma kurang dua, satu kurang ngajar, kedua kurang syukur, kurang ngajaran, kurang make. Kadang kita tahu tapi kita nggak yakin. Iya bahaya. Udah menang ketujuan apa? Ima sholat, ini sholat masa terbuka hutang, sahanu nggak hutang, kasihan. Iya sholat cuman enteng nih sholat, emang berat siap. Dong angkat biasa karung. Nangtung paling kecuali nangtung sampai 2 jam. Cek dina ilmu kesehatan namun kurang nangtung saja. Eta sarua jeung nikul 2 semensa. Beratna. Kok mau cek dokter Boyke mah bisa rumah sakit. Mata aing diupai. Sekarang gede ieu. Yuburna lain kemana-mana. Manusia yang hanya beribadah secara kauniyah ini tidak akan mendapatkan ganjaran pahala apapun dari Allah. Makanya lilahkan kita dalam menjalankan perintah Allah, terutama sholat wajib. Jangan kalian gadekan dengan urusan dunia. Ya rajin ngaji ya buka urusan dunia. Ini pokoknya lamun urang lillah hiji moal lelah, kedua pasti menang oleh. Lamun urang geus niatna karena Allah pasti mendapatkan oleh. Tapi lamun karena oleh karena lamun dibere geus lilahkeun urang niatkeun karena ibadah aing menjalankan perintah. Coba belajar. Ya, karena itu sudah perintah kita hidup di dunia ini. Ulah diapain? Kamu ngomong kieu mah musyrik kopi. Sudah dia cuma hargaikan ini ngaji-ngaji teh. Is musyrik kali teh. Kudu maca sana. Maka gabah. Ulah nyepelekeun kana urusan tolabul ilmu, ulah nyepelekeun kana urusan perintah ti Allah, ulah ngahinakeun kana urusan iman. Ulah dia ngapenteng, pek-pek sia. Ibadah syariah adalah tunduk dan mengabdikan diri kepada Allah dengan syariatnya. Ibadah inilah yang khusus dilaksanakan oleh orang-orang yang telah menyatakan dirinya beriman kepada Allah. Ngerasa geus boga iman, lamun geus bagus imanna, imunna kuat. Moal kena ku sedih, moal kena ku panyakit, moal kena ku susah. Lain ngagedekeun imun, ari iman eueuh mah tetep imun jadi rendah. Sikis parno. Ibadah ada 2 macam. Ibadah mahdoh. Ibadah mahdoh ini ibadah khusus. Dan ibadah ghairu mahdoh, ibadah umum. Naon artina ibadah mahdoh? Adalah ibadah dalam arti khusus, yaitu ibadah yang ditata caranya sudah baku. Jadi Allah dina rukun segala nage sholat subuh 2 rakaat teu bisa ditambah hati. Sholat duha ulah make doang kunut. No kunut belah mana? Lain gitu, subuhna kaberangan.
Nunggal poe penting harga ini. Lamun orang sampai kamu gede, Islam seperti mas sholat, tak kita bahaya itu, sirik kan, sirik kopi. Berarti orang kan ngabai, ya. Orang nyepelek, ya. Ulah sangenah-ngenah, modal pas, baik-baik. Dan yang ditetapkan berdasarkan dalil Al-Quran atau As-Sunnah, ibadah mahdoh merupakan penghambaan murni dan wujud hubungan antara hamba dengan Allah secara langsung. Contoh ibadah mahdoh adalah sholat, puasa, zakat, haji, kurban, dan lain-lain. Kita mahdoh, ibadah umum. Harus didasarkan pada dalil perintah, lain pakai perasaan. Perasaan lain mas dah, mesti terima, mesti benar, lain bahaya. Ulang ngerasa benar, kudu sesuai dengan dasar-dasar. Aku bukan guru, menauh mursi dan menauh guruan bahaya kan silakan. Ulang pakai perasaan ibadah mah, kudu pakai ilmu. Ulang lama tuh pakai ilmu nah bahaya. Ulang ngerasa bener serangan, iya sholatan sholat iya. Islam na Islam turunan, Islam na Islam kongmucu, tingkong sampai kayak itu. Iya mang surang tujuh jalan baik tilok neangan di kumah cara nasuku. Kumaha bacaan di nasuku. Kumaha orang ngetakeun dina ruku. Kumaha orang dina ngetakeun takbiratul. Kumaha orang dina iktiros. Eta pernah ilmu-ilmuna. Tak lamun kurang tadi dipelajari, ari teh mah geus dipelajari urang teh geus bisa. Yang geus kebiasaan urang kitu bae. Teh masalah mah penting urang geus niat. Tapi lamun teh niat, ngarasa geus bener aya ibadah, ieu geus seueuh. Iya, bakal diteprek. Mau menang nanaon sih menang paul. Harus didasarkan pada dalil perintah. Dalil perintah untuk melaksanakan ibadah mahdoh ini harus bersumber dari Al-Quran dan As-Sunnah. Jadi ibadah tersebut tidak boleh ditetapkan oleh akal atau logika. Lain. Akal mah hejena jeung nafsu. Tata cara sesuai yang dicontohkan Rasulullah, inilah salah tujuan Allah, salah satu mengutus Rasulullah, yakni untuk memberikan contoh dan teladan bagi umatnya sebagaimana firman-Nya, wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a biidznillah. Dengan kami tidak mengutus seorang rasul kecuali ditaati dan dengan izin Allah. Naon baik pagawean rasul tina ngising sampai dahar, sampai dikubur, sampai sholat tadi ikuti kurang. Malah mertuanya Rasulullah tidak makan semangka. Gara-gara apa? Gara-gara melihat menantunya semangkanya udah ada di piring. Ngenain daripada salah, ini dibelah heula apa dipotong, apa sikina heula apa cangkangna heula. Lah daripada salah itu sesuai dengan Rasulullah, aing mah keneh teu ngadar semangka. Sayyidina Ali minantuna tidak ada kopi, aina haram kopi. Pan kopi diseterangkeun, eta anjing babi haram, tapi lamun lapar mah dari dahar. Atuh lah, tidak nginum sia. Lamun lapar dahar, tidak aku sia mau ketinggung gitu. Benar. Nya, arak eta haram. AO haram, tapi mun sia haus minum. Oh. Kira aku sih anak dahar. Awas, sudah loading sirah, pakai. Telat seti salah paham sih. Tapi orang lamun dir karena ilmu Allah di pahala digajar kau. Ini belum berarti dir. Di Allah sama. Oleh sebab itulah ittiba mengikuti. Ittiba itu artinya mengikuti kepada Rasulullah merupakan kewajiban bagi seorang mukmin sebagaimana dikatakan oleh Abdullah bin Mas'ud, ittibalah, mengikutilah dan janganlah kalian berbuat bid'ah, maka sungguh telah
bagi kalian dan semua bid'ah adalah sesat. Jadi maksudnya apa, semacam puasa sunnah Rajab itu bukan puasa sunnah Rasulullah, karena Rasulullah tidak melakukan puasa sunnah Rajab. Jadi karena di bulan Rajab ini bulan yang bagus, para waliullah mengatakan Rasulullah boleh, tapi jangan dibilang itu sunnahnya Rasulullah. Jangan mengatakan karena Rasulullah tidak melakukan. Pandiau tidituna urang ngayakeun maulid nabi tidituna, ieu ngayakeun teh tidituna. Sia neuker iraha tidituna. Jeung irahan ka ditu deui. Lagi menang naon dia tiditu. Pandabi mah kitu anu. Mata dewasa kitu, panen terasa penuh kitu. Awas dia mah kitu deui. Lamun di dieu aya nu ngomongkeun bid'ah masalah maulid nabi, masalah urang ngetakeun acara-acara Rasulullah. Hari-hari besar Islam. Dikumakeun teh jelema. Jaharita waktu ditanyakan di rekam HP, eta setan gepeng dia di ditu na aya Rasulullah bukan setan gepeng. Atuh berarti dia nu bidah dolapan. Bukan di HP na ih lain deui ieu dik mas. Dia kerahari tak aya dia di zaman Rasulullah atuh jadi bidah. Ieu rupi apa enak ya boy. Geus kelosok gampang-gampang ngabidahkeun lamun urang teu boga dasar dari ulah sok mengkafir-kafirkan seseorang kalau kita belum tahu sampai di mana dasarnya. Kamu ulah mengkafirkan seseorang, menyalahkan, menghukum seseorang, itu bahaya. Apa yang kita bicarakan sama dengan hukum kita. Des ka jelema eta urang pandangan kudu bagus bae. Ulah goreng, karunya batu, des dasar mabopeng, des dasar goreng di kamar. Jadi tetap bagus, apapun faktanya dia, tidak benarnya dia, jangan sekali-kali kalian memutuskan bahwa dia itu nggak benar. Ulah pikiran batur, urangnya pikirannya. Geus keluarga urang pikiran, ulah pikiran batur, nek salah nek goreng angkatkeun. Kecuali mana nanya, kumaha ya ieu bae nya tanya. Bere motivasi supaya timbul semangat untuk hidup lagi gitu. Lain bebekan geus ya. Batu dasar mah liar dibobokeun, woi salah dia begitu mah belon. Emang dia panitia akhirat. Bisa nyalahkeun segala naon. Sia menang bocoran. Dia buku orang dalam begitu. Pentingnya sedengkeun lawan urang diponis eta jadi masalah, berarti urang salah. Kitu teh hukuman. Urang pandai hakim. Siapa lu sedengkeun? Salah satu contoh ibadah mahdoh yang harus ittiba kepada Rasulullah adalah sholat dan haji. Beliau memerintahkan umatnya dalam sabdanya, "Shollu kama ra'aitumuni usolli." Sholatlah kalian sebagaimana engkau melihatku sholat. Jadi yang sholat dinyatakan bahwa pertama kali Rasulullah diajarin sholat oleh malaikat Jibril pas di depannya makom Ibrahim. Malaikat Jibrilnya di samping pintu sebelah kanan. Di situ makanya di sana itu ada nanti tanda-tandanya itu semacam kayak warna coklat di pas di marmernya paling bawah di samping sebelah kanan. Jadi Hajar Aswad itu Ka'bah, sampingnya itu di bawahnya ada bekas malaikat Jibril mengajari Rasulullah pertama kali sholat. Makanya kita kalau sudah tawaf disunahkan sholat di makom Ibrahim. Itu paham teh? Dari tadi paham nggak? Ngabul-ngabul di situ paham ya? Paham teh? Paham nggak ini? Unek-unek ya balik kita tengah arti aing. Pahamnya? Cuman kata guru Abi kalau sudah paham sudah. Nyen lamun di pagahan bae teu paham-paham eueuh geus.
Ghairul mahdoh makna bersifat suprarasional atau di atas jangkauan akal. Mengapa ibadah mahdoh bersifat suprarasional? Sebab ibadah tersebut bukan ukuran logika, karena bukan dalam kapasitas pemikiran akal. Jadi contohnya begini, Rasulullah Isra Mi'raj, Isra Sayyati Asud. Jadi naiknya Rasulullah untuk menghadap Gusti Allah dengan dijemput, bukan berangkat sendiri, diberangkatkan. Berarti kehendak Allah. Nah, satu sahabat menanyakan, gimana kalau saya bisa menghadap, bisa Isra Mi'raj? Isra Mi'raj orang mukmin adalah sholat. Jadi orang mau sholat, orang beris. Kau seru aja Rasulullah. Karena Allah standby menunggu Isra-nya umat Rasulullah. Doang salah kita pemajikan, mereka mana sih aman? Supaya ingat Isra naik pak. Jadi lah siapa lagi parno bayar cenang guys. Lain kita di ketaatan atau kepatuhan kepada Allah merupakan titik poin yang dituntut dari seorang hamba dalam melaksanakan ibadah mahdoh. Seorang yang mengaku telah beriman kepada Allah wajib meyakini bahwa apa yang diperintah Allah kepadanya semata-mata untuk kepentingan dan kebahagiaannya. Jadi udah merasa beban. Tak sok aya bete ngomong kieu. Aing salat bae, aing doa bae, cenah hasil kene bae. Aya eueuh nya ngaku. Ulah langsung gitu anak. Urang nanyakeun salat nang geus ikhlas encan, salat nang geus tumaninah encan. Ulah sok nyalakeun tasa antara urang jeung Allah. Namun urang ngadoa tacan dikabulkeun ku Allah, berarti ada apa nih? Ada sesuatu, berarti aing tacan tumaninah, berarti aing tacan khusyuk, berarti aing tacan masih kana loba pesimis. Nah ini yang jadi masalahnya. Tinggal kita robah, kalau sampai dikabulkan berarti kita sudah diterima apa yang menjadi kepasrahan diri kita kepada Allah. Gak usah nyalah-nyalahin tentang pekerjaan, tentang rekan, tentang seseorang, gak ada hubungannya. Nyilu bayaran ente, meredahar ente, ngamodalan ente, naon bisa digergerok. Hubungan dengan urusan apapun juga antara kita dengan holiknya. Mengenai urusan pribadi, masalah pribadi, eta jawaban age aya dina pribadi. Ieu mah urang assalamualaikum warahmatullah sok diusapkeun. Eta ulah ka diusap mending kana teu diusap makin hukumna lamun teu dibacaan. Allahumma adhibanil hama wal hajat yuku arah diusap. Jadi permasalahan sih, kumaha bila mentang usap bae hot kajeun. Dan moal menang pahala ngusap segitu doang. Teu mantak ngabatalkeun salat, teu mantak ngentekasakeun teh salat jadi masalah. Ya nu jadi masalah mah kieu sia, begitu assalamualaikum beungeut batur deui usap eta. Salah. Toh siapa tengah bae. Allah. Ibadah maliyah mahdoh. Ibadah tersebut merupakan ibadah mahdoh yang ditunaikan dengan harta benda seperti zakat, sedekah, infak, najar, ibarat, kurban dan sebagainya. Berbeda dengan ibadah badaniyah. Ibadah badaniyah tersebut boleh diwakilkan kepada orang lain. Lamun ibadah mahdoh manu tadi ibadah mahdoh badaniyah teu bisa we wakilkeunnya aing salat siap puasa bae 2 poe wakil ngain hiji saja. Jadi mantap ngomongkeun deui tanggung jawab. Salat sama aing nanggung tecus. Sia nu nanggung aing nu ngajawab. Eueuh dosa nu bisa ditanggung.
Geus amalu amal gua. Jadi itu mah nafsi. Tidak bisa diwakilkan kecuali model zakat, model infak, model kurban bisa diwakilkan. Eta ibadah mahdoh badan. Maliyah mahdoh karena ibadah maliyah mahdoh. Ibadah badaniyah wa maliyah. Ibadah tersebut merupakan ibadah yang ditunaikan dengan jiwa raga dan juga harta benda. Geus mah urang make tenaga urang, geus make materi urang, ta eta ngaranna wa maliyah. Ibadah tersebut dapat diwakilkan kepada orang lain jika ada uzur yang menghalanginya. Biasa kumanehna karena manehna gering atau ada acara yang tidak bisa ditinggalkan, itu boleh diwakilkan kepada yang dipercaya oleh. Ya ulah-ulah ngaji mah saeutik asal ngarti. Adenge Bu. Apakah kedenge? Oh, lebih soal. Su'udu zaujain. Pedoman dasar keluarga bahagia berdasarkan tuntunan Nabi yang mulia. Hayang teh keluarga bahagia. Namun hayang poin diajikeun teh hayang poin ditutup. Hayang teh. Udah diputus. Ibu, udah rusak. Innalakum ala nisa'i haq wali nisa'ikum alaikum. Suami memiliki hak yang wajib dipenuhi istri. Istri juga memiliki hak yang wajib dipenuhi suami. Belah mana? Istri punya hak kewajiban suami, istri punya kewajiban hak suami. Jawab Bu bareng-bareng. Ieu nyeseuh pagawean salaki apa paganibu? Masak pagawean nyusuan salaki debes ya mah aya. Nyusuan kudu salaki. Suami adalah pemimpin keluarga dan akan diminta pertanggungjawaban besok di hadapan Allah. Jadi lamun salakina cunihin, lamun salakina terbenar, ibu nunggus diasup ke surga mau ditarik deh ibu. Tapi lamun pamajikan jeung anakna asup ke neraka, nu ditanya salakina. Sana jangan ngesti jeruk surga ditanyakan gowo. Ya di rumah sakit orang dek dioperasi nanyakan salah kolotna, bapak kolotna lain. Tilo, jelema dek dioperasi mana suaminya? Ada yang saya orang tuanya, boleh ke dokter operasi. Kita di dunia baik itu temokan gitu. Geus lamun di akhirat. Ridona salaki beak. Geus ibu mah teu kudu fungsi. Kewajiban perintah di Allah bikin nyolehkeun suami. Bu. Geus lamun urang teu hayang nyolehkeun salaki, hayang ngabenerkeun salaki, acak moal beres. Kalau ngahajak tadi aku janji geus kapakeun nanti gua kuat tadi lu poe. Ya, Oke. endak punna sakula. Di apa? Kadang-kadang mah punya. Ya, Geus endak. Itu nasi. Abdi nyuhunkeun
hayang jaga duit sakarun didekelen abdi pokoknya kayak kemana wa kullukum ra'in wa kullukum su'il amma ra'in indal hasibi wal jalir. Di sini ah. Jadi lamun salaki keur pusing, salaki keur rungsing, ibu ulah ngajian rungsing. Mending anggur buka saleping bawa ke kamar mandi langsung belum pan salaki keur pusing ngising ya. Jadi lamun sakumaha ieu salakina keur pusing ulah sok cemberut. Nah bahasanya sana cemberut. Manyung. Senyum bae Bu. Cager. Salaki sakumaha pusing nage lamun nempo anak pamajikana senang demi Allah. Lenyit kita pusing. Lenyit capek. Eta ibu langsung ku Allah dijieunkeun istana di surga. Jagal seuri doa pan babari kudu sujud salat tentu diterima. Mendingan gitu senyum mereka salaki. Ya si Khadijah malah ngobrol jeung Rasulullah tilok ka kaki nepokeun bogot pamajikan siapa. Tanpa pamajikan Rasulullah bae mangga Gusti. Tapi nabi jangan balik dia kita baik itu angkat nyamplok kita habis gitu. Keunaan amat teh pemajikan Rasulullah. Naon teh ibu geus dong Siti Khadijah kitu mah hayang jadi paling buka salaki Rasulullah. Panggil deh Gusti ya Rasulullah. Aduh Gusti abdi. Can beunang mah poe jadi ngulek bae. Heeh. Lobana sakarung dibekeleun jeung ngawarung sesana dipakenya nyanyi ya. Itu ibu-ibu sinakong bersikap lemah lembut terhadap kaum wanita. Bila laki ulah galak mau dibilang warfiku wahsinu usratahun nusuja in panalna pahjuruhun. Ibu-ibu lamun lempang salah kita setuju cek salah nanti coba ya orang kondangan pakai baju hijau pak ulah beureum terus sepai ganti Bu ulah tekudu urang komplena naon nu penting taat ganti salaki teresep nemben nu keju beureum ganti make baju hijau wah beh hijau kajen teh ini udah belos di jalan. Nu penting orang geus nurut diri ka hayang salah. Apakah kedenge Bu? Bu, euy, assalamualaikum. Euy. Di si ngaweha. Warfiku wahsinu usratahun nusuja in fa'alna fahjuruhun. Lamun dicarang ku salaki geus ulah kaluar Bu. Iya mah kaluar bae. Eta nusuj teu wajib hukumna urang nganafkah. Namun jelema bikang anu nusuj. Kewajiban suami yang menjadi hak istri, suami harus memberikan pakaian dan makanan, nafkah secara layak kepada istri. Minimal orang setahun 2 kali pakaian gantian pamajikan. Anu bulah sama unggal minggu. Nyen lamun sia hayang unggal minggu wayah.
lamun kersare jeung salaki nu gagah nu dipake pan sia mah dibalik ondangan ojek anu untung aing mah dibere dasar bari jeung soek pajareng menu handap da bus mun buru elek pan bau da beda lah mana lian siapa kotor bae pikiran ampun iya banget sempak kabeh sih aing kamana dia kamana sesuai nabu lamun hayang dipakaian pakai pakaian anu bener-bener dipake ka resiko salaki hei ibadah maotna ibu dina jero sare demi Allah sahid teu kudu dipanggian baik make baju menang salaki bisa engke boga dalil di jero kubur kunaon dia teh dibungkus iku kain putih kunaon dia make baju hidung bari carang dia awakna bulu kabeh pake Ari kita salaki cek Gusti Allah lamun salak sia ridho aing ridho geus bebas geus jelema anu sahih akhirat teu kudu dipandian baju na kitu berang diganti make baju eta bae dong tentara perang bela negara jeger teh paeh geus jeung darahna nu teu kudu diganti sahih dunia ngabela negara yang orang jalan nafas dengan apa majikan dilahkan kau pahala mau orang di jalan karena karena orang terdagang kerupuk kata dia jalan karena hari kerupuk eta tiar dok tonton mundur tidur di tengah dulu panut sahih janya kaki orang mana nafkah aja anak pemajikan yang kalau ibadah nafkah sahih suami yang harus memberikan pakaian dan makanan nafkah secara layak kepada istri lamun parabna biasa jago paraban ku jago pula ku beas di dia lingkungan orang kawin moga pemajikan orang Madura kasih makan jago kasih apa nih apa atuh di paraban mantap ke hari ta ingat keneh bae dahar sapiring beli nasi goreng na piring doang anu nampak romantis lain romantis kalau aing kok betul kaget ka beli sapiring saya tanya romantis kan kalau uji aing sapiring ka beli udah ini siap pengalaman oh lah aing bisa ngomong tuh pengalaman jadi itu kewajiban suami bisa dituntut bu lamun teu makean ke suami satahun teh hiji jajan tuntut ka ieu lah pirang kita sataranya make baju ieu bae bisa dituntut karena hak pamajikan karena suami sepeda aku amat satahun teh bisa makean aja tapi nabi dari apa suami sabar terhadap perilaku buruknya si istri iya kudu sabar kan orang geus nyaho pangadatan doang kitu teh naon samarak mah atep kena marah pan teu bebeunangan kan nyahoan ku aing teu bebeunangan sia beungeut itu kadeuli urana urang kasbon kieu eueuh teh dibere kamar dikunci jegam nyanyi mana sekian lama mandi bae aing teh aing siapa ngapal deui kayak gitu lah eta lagu CIN teh ate meureun biak kureung eta waking kencang-kencang aing di depan ku kamar nyanyi ban luka-luka kurasakan eta lagu eta medan hilang eta paling enak eta di zaman baheula teh dikeunleung eta lagu eta. Naon ngaranna baso ya, abang tukang baso. Eta harga teh naik 150 perak. Oh, itu naik. Tidak pakai mangkok, tidak pakai sendok, lok-lok sia.
oh no edan doang ada kapalkan bangsa kurang di pohon. Barang siapa yang bersabar menghadapi keburukan akhlak istrinya, maka Allah akan memberi pahala kepadanya seperti pahalanya cobaan yang telah diberikan kepada Nabi Ayub. Pahala Nabi Ayub diberikan tekan salaki anu sabar nempok pangadat pamaji. Matanya iya cekang hidang awewe sabener nama ya awewe nu rada kuru iko didelekeun dia ieu sabenerna mulai kurang dahar itu salaki. Sabenarnya di awak burung jadi goreng adat mantek awak beak di kuru di jajamuan di kuku pake kuru ayo goreng adat sialah kuat ceri barang siapa yang bersabar menghadapi keburukan akhlak istrinya, maka Allah akan memberikan pahala kepadanya seperti pahalanya cobaan yang telah diberikan kepada Nabi Ayub. Geus kudu sabar ulang. Iya mah urang-urang egois, ayo urang hayang dihormati bae ku pamajikan, ayo urang ada dek ngahargaan ke pamajikan. Kamu panjawaram ditanya ku aing, kunaon dicamuri bae? Aing mah jauh-jauh capek. Banyak aing mandek naon ku aing telan gorok sagala. Ya tedekeun eta datang ka imah koprak. Waduh eta cenah si prewak keur muntah darah. Aing cenah gantung geus kieu mah. Si brewok mana? Dia cek aing make muntah darah TBC tah naon. Atuh lain mah banyak ketikang geus apa lain. Kewajiban suami dalam menjalin hubungan yang harmonis serta ketenangan rumah tangga. Lamun geus noel, nih ini mah bener pengalaman. Selagi dulu abi bisa nggak kebeli, aya ranjangnya pas untuk berdua, celentang ukuran samaraya tanya tinggal ngokoan, jadi itu buat. Tipe tinggal itu tadi geser ke mana belon raga kali. Ih, siapa mikir sakit. Kunjungannya lagi pas doang. Tak geser di belon. Atuh raga lain geser emang. Tapi gua ini bukan ranjang gede. Tuh margin di halangan. Atuh kurang harmonis. Bagaimana bener rapet. Rapet lain anak ranjang. Lalu tinggal ini rapet lagi pemajikan. Ayo barang gua ini bukan ranjang gede. Tapi bisa di halangan nih gua anak dua. Atuh ya mah itu bener ngomong ke pengalaman geus ngeunah keneh urang keur teu bohong kayak keur teu boga nanaon mah eta beneran panto molomo eta kudu maling ditutupkeun jauh nanaon terus sahare sare tinggal bae urang mah jauh nanaon lembok ku dia panto bekot ditutupkeun punyana itu bisa sih nikmati orang. Ketiadaan itu bukan tidak ada jaminan kesedihan. Kadang-kadang harmonis, ketentraman, ketenangan itu bisa kita raih dalam ketidakpunyaan. Setelah ada lah, kan dunia begitu mau. Rusak pusing kamu. Urusan dunia. Makin dihinakan orang loba dunia eta makin dihinakan kalau Allah ulah senang-senang loba dunia. Disiksa ke orang teboganan mengenang aing pernah teboganan nyetok mobil naik angkot betul sepan tidak coba dia membuka mobil sorangan angguan tuh angkapan jauh aing kudu dorong mobil capek mobil aing sarwana kebelah aing nyeri huntu pakai tarasi doang cager barang ku ada di aing ke rumah sakit mana huntu aing nu dicabut, aing nu nyeri, aing kudu bayar eta bolon mah. Huntu aing ya. Aing nu nyeri, aing kita mayar pan blon. Cukup hirup mah, ketenangan keharmonisan, makanya terima ikhlas itu. Kitanya mengikuti. Jadi yang kenikmatan itu tidak jaminan segalanya.
Duit bisa beli iman, tapi duit mau bisa beli kenyamanan. Duit bisa pakai beli kasur, tapi mau bisa beli tibra. Duit bisa pakai beli obat, tapi duit bisa beli cager sembuh. Makanya segala-galanya ya makan kabeh nanam gitu. Saya di gampang. Oh, saya bikin cek impus. Beak dapat. Memberikan pendidikan dan pengajaran kepada istri tentang kebutuhan-kebutuhan dalam melaksanakan agama. Itu tantangan paling berat, magahan pamajikan. Mulai berat itu magahan. Makanya saya ini berat amat di masalah rumah tangga. Sia, anu hampang rumah makan. Rumah tangga bakal lagi berat, jaminan surga. Ulasok ngebebankan. Jadi jangan sampai kita ini jalanin apa adanya, nikmati apa yang terjadi, sudah enak, hidup normal baik, semain baik geus mana hanek memarahankan ongkos, nu penting orang kesembuh. Sebab tidak boleh sampai ke lewat 3 hari. Jadi gunakan yang tadi itu, soal yang hari ini harusnya beresnya hari ini. Tidak ada istilah sampai berlarut-larut. Ini bisa terutama malaikat sakinah itu tidak akan turun, malaikat yang memberikan ketenangan. Kalau seandainya suasananya masih tidak harmonis satu pertengkaran, seorang main. Tapi Abi pernah di pengalaman, Abi ngomong duluan gengsi, Umi pun begitu gengsi. Suatu waktu Abi disuruh ngadirin nikahan saudara ke Tangerang. Sedangkan jam 3, jam 4 itu Abi masih motok belum tidur. Mau nyuruh ke si Umi, sorong bangunin. Abi gengsi. Akhirnya punya pikiran Abi, akal Abi dipakai. Abi tulis di kertas. Umi tolong bangunin jam 5, Abi mau ke Tangerang. Disimpan di samping tidurnya. Abi dibangunin sama Umi, bukan sama HP. Kita senang gepeng kita gitu-gitu gitu. Lumayan, yang koin itu dipakai beker nama. Diundangkan gue takut HP teh maka aya bekeran. Eta jam 6. HP gandeng udang. Pas udang Abi memarahan, ya karena kesiangan. Lain ku beker ditelepon ti ditu Abi geus nyampe mana? Di jam sakit can datang kene ke Tangerang. Aing jam 6 gara kuda. Abi mamarahan keur posisi keur marah. Ngomong Abi ka Umi, kunaon aing teh diudangkeun. Engke heula Abi ulah sok mamarahan, deuleu tuh dina kertas naon? Sing ngorek di handapna ditulisan deui ku Umi. Abi kira udang ku aing jam 5. Dia pinter-pinter teuing atuh siapa dulu dong suaminya. Yes, begitu-gitu baik jadi pelajaran kau. Geus mata pelosok kumsa gengsi. Ari hayang mah. Ya siap. Tadi babi haram. Karena paling darah. Suami menahan diri dengan penuh kesabaran atas perbuatan istri yang menyakitkan hati. 1. Memberikan kebahagiaan kepada istri, membimbing sang istri untuk meniti jalan yang baik. Jadi dicontohkan, Rasulullah pun tidak bicara, tapi mencontohkan. Belum pernah Rasulullah, kamu Siti Khadijah harus begini, tilok. Dicontohkan langsung ke Rasulullah. Sia naon, ari ngomong doang gitu, ari kelakuan doang gitu, nyambung. Kudu rajin sholat, kudu gajang dina waktu sholat, kudu gajang cuma doakeun segala macam. Sia molor bae. Ngomean setan gepeng bae, teu kumaha diturut ku pamajikan. Kadenge henteu. Jadi intinya segala apapun juga kalau kita pengen diturutin, Rasulullah itu mencontohkan tilok loba teu jadi dicontohkan ke orang lain di omongan mal ngadenge. Ya sia gitu 11 12 13 dengan anak penton. Soalnya turutan kurang Rasulullah secara dakwahnya mencontohkan kepada umatnya, ke keluarganya. Jadi mereka pun jadi malu.
sekali dua kali mau kawin contohkan tak kau alhamdulillah untuk main kawin yang santri. Walah, aja ini contoh. Untung main kawin yang santri. Nese aing nah make. Pan. Kan jadi kieunya. Atuh kudu salah dia. Sekali dua kali sebulan 2 bulan. Oh, mau langsung. Aing magahan ka majikan dan wae magahan aja ibu-ibu di pengajian teh awal minggu. Cari cing sawan dah. Di pagahan. Umi nak wae di pagahan. Sadaqallahul adzim. Allah. Yes, nah ini kurang dicontoh. Namun orang kayak bukan rajin di pemajikan orang itu belajar jalana suami dulu yang mencontohkan tadi. Itulah yang dilakukan Rasulullah. Ulah disani tanah banyak di masjid berjamaah, anak-anak siapa itu datang wakil nambah giran kejo bisa pangharep di mana kakak ayah kejo bae datang. Ulah gitu, contohkan ke anak-anak orang, rasa disiplin orang tentang perintah Allah, contohkan kepada istri orang, ulah ngomong, tetap ngomong. Paham ini? Ane sambil. Memberikan pendidikan dan pengajaran kepada istri tentang kebutuhan-kebutuhan dalam melaksanakan agama penting. Awas ibu-ibunya kupingkan ya, no masih kene punya haid. Ini jika darah haid tuntas sebelum maghrib, sekiranya cukup digunakan sholat 1 rakaat. Lalu masuk waktu maghrib, maka wanita wajib mengkodok sholat zuhur dan sholat asar. Paham tuh? Jadi orang pas ngesberes asar, arek maghrib yo, hedna bersih. Eta nu zuhur jeung asar tadi wajib kodok. Ih, panu ngahuleum bapak-bapaknya. Sia sok hek gitu, cici main tagad gitu aja tuh. Tapi dia sering gadik bejaan bisa pamajikan teh datang Pak. Ya. Jadi lamun seperti urang henna ya beres urang maghrib isya tak isya urang pasti cebok geus eueuh darah. Eta wajib dikodo maghribna. Terus sholat isya, siapa sekalian Pan. Subuh sekalian mandi jatilis pentingna, tak idoraka ieu. Atawa urang dohor asar neuk maghrib bersih sorena sedangkan ka maghrib tacan aya meureun lamun urang salat teh mah sarokat deui teh ka maghrib jam 5:30 eta wajib dikono tadi teh dohor jeung asar. Paham tuh nya? Jadi lamun urang dikaisukankeun urang mah maghrib isya barang isya kieu bersih eta sekalian yang salat subuh itu mandinang ke sholat dohor eta urang dorakan ninggalkeun sholat kumaha hukuman ninggalkeun sholat eta leuwih gede tibatan cinah jeung maehan jelema sawaktu. Awas siapa yang memilih jinah ai maksudna leuwih gede. Namun dibandingkan ninggalkeun sholat sawaktu urang leuwih gede dorakana maehan jelema jeung ngajina. Jadi ulah dianggap enteng. Ieu sholat bupati pertanyaan engke dina sholat. Di jero kubur teh pangloba-lobana nanyakeun sholat. Geus sholatna ulah asal ngagugurkeun kewajiban, kudu ngaraksa diri urang ieu butuh kana sholat urang. Dong lamun urang dahar beuteung lapar kumaha? Gancang dahar teh. Siang kemah ulah kitu. Lamun sia can bisa ngadenge adzan atau 5 menit deui datang panggilan Allah, sia langsung lumpat alabatan sia lapar beuteung. Lamun can bisa kitu dahar tahan heula. Sarua sia nahan waktu datang panggilan ti Gusti Allah, tahan ta beuteung lapar. Karak sia saimbang.
Lamun sia teh can bisa eta jadi jelema sapotong. Bila suami tidak mampu mengajari istri, maka istri wajib keluar untuk menuntut ilmu.